Evening. Nata sa GNY ron, sa ingani, Mr. DIY. Mr. DIY ha, oh. Always low prices. Mr. Oh, low prices ni. Oh, live na ha? Oh, Janle, wiko na ko. Mama sa mama no. Ay, oy. Di ba? Ay, gurda mo rin. Churro, kaya. Ha? Hangir, ang tagal na ng gurur ko, luwag. Tagal luwag. Oh. Oh, saan ninyo ha? Jim ba? Oh, dagang kayo mga kondre guys. Dagang charger rin guys oh. Ma, na-charger rin mo. Ma-charger. Dagang ma-charger rin. Mga low prices. Oh. Charger, alam tayo charger. Sudah na pa? Dagang kondre. Oh, dahil mga electric pan rin oh. Mga uso, mga electric pan. Now. Natad rin guys. Nara din daghang mga baligya diri day. O saywa na to nara diri. Nara din daghang mga baligya guys. So, Bluetooth speaker. Oh. Desktop player. Oh. Yung kissing dre oh. Sino ni kissing sa ko cellphone dre. Oh, natas taas guys. Leroy. Ato, to? Dagang sa maligya rin guys oh. Natoras G yun ito guys oh. Everybody knows she's got what it takes, but even she deserves a break. Getting into girls on a Saturday, and then she gets the girls on a Sunday. She does what she likes, and she does it in a right way. Nobody's gonna tell her that she Mili siya guys, saya gusto guys. girls on a Saturday, a piece of my head on a Sunday. She does what she likes, and she does it in a right way. Sana yung napilihan daw? Lo, saan na siya? Oo nga, kuha mga. Pasko na gilay, ano yung mga Christmas tree rin so. Laro guys. Ngayon, sana dong James? Oo, mga bata, naray yung konre, mga duwan.
Laroy, wow. Na yung mga sinilas rin guys. Na-videohan sila, boy. Oh, sana dong? Ha? Mga sinilas dre guys. Okay guys, nuestro stroll na nato dre guys. Ang mga bag la dre guys. Mga bag. Dagdag nga bag dre guys, oh. Dre at ba mga gamit sa eskwelahan guys. Mga low price ra kaya dre guys.